Birthe Nielsen nakasumigut kræfteqarluni 1994-imi paasivaa. Nappaatip paasinerata kingorna piffissaq ima eqqaamavaa. Ukiut marluk pingasut taassuma kingornatigut suliarisinnaavoq. Nukittorniappiloornaqaaq. Birthe Nielsen ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni Nuummi Rigshospitalimilu misissorneqartarpoq. Tamatigullu kræftip siaruarsimaneranik imaluunniit peerussimaneranik tusarnissaq Birthemut annilaanganermik pilersitsisarpoq. Una inuit amerlasuut akornanniinneq taanna aallaqqaammut annilaanganakkujuttutut misinnarnikuugaluarpoq. Taamatut nappaammik annertutigisumik misigisaqarnerup kingornatigut. Birthe Nielsen soraarninngornermi kingorna kræftimik akiuiniarnermi suleqataajumalluni aalajangerpoq. Maanna Neriuffiit Kattuffianni siulittaasuugallarpoq. Kræfti akiorniarnerani nuna tamakkerlugu aqagu arfininngornermi aningaasanik katersuiniarnersuarmut neriuuteqarluarpoq. Aningaasap qanoq annertutiginera tassani apeqqutaavallaanngilaq, una apeqqutaaneruvoq peqataaneq. Birthe Nielsen ullumikkut 69-inik ukioqarpoq. Kræfti akiornikuullugu nakorsamillu ima oqarfigineqarnini eqqaamasaasa nuannersut ilagaat. Oqarfigineqarneq aaqqipputit tassa ila naasoqaqqinngilaq, ajoquteqanngilaq taakku. Taamatullu nakorsamit paasitinneqarneq neriummik pilersitsivoq. Kræfteqarnerup kingornatigut taamatut oqarfigineqaraanni tassa aaqqipput, aaqqit qaangerpat ila. Imatut misiginartarpoq soorlu inuunermi nutaamik tunineqarluni. Taanna malunnarsisarpoq qanoq inuuneq naleqartigisoq. Taamaattumik taanna neriuppunga amerlanerusut misigissagaat.